Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws. Tau ntev loo no tsis tau los yees thiab tsis tau los ntsib sawv daws li lawm. Rov qab los ntsib sawv daws dua rau pem teb no. Lub niag neej ua liaj ua teb xwb ces ntsib sawv daws los yog tsis coj sawv daws pais ua liaj ua teb nkaus xwb na. Thaj zaub no yog thaj zaub thaum tus niam tsev kuv cov me tub peb tuaj cog na, cog cov tauj loj loj na, fab tas zog li. Peb txiv tub peb tuaj luaj, ob yawg tub tseem luag nram no, fab kawg li. Lam luaj ib nyuag lwm dog dig rau sab no ces fab tas zog li, kuv ces kuv luaj phab li fab fab no rau pem no. Cov tauj peb cog ces nyuam qhuav luaj no, yog plaub tug kaus. Tsis luaj ces fab fab ces yuav tuag tag rov qab li. Cog lawm ces yuav tau tu thiab. Tej sab no no cia li no thiab. Ua zaub rau nyuj noj thiab tseem ua mov rau yus noj thiab no. Nyuaj kawg na. Luaj no sib sib ua dog ua dig, tsis tu los tsis laib li, lam tu. Sab tim kuv luaj no yog cov niag tauj kab tsib zoo nkaus kab tsib. Sab tim ob yawg tub luaj tim no yog cov niag tauj pob kws zoo nkaus li pob kws na. Cov tauj pob kws no yog tsis zoo li. Cov tim no los fab tsis zoo thiab, tseem luaj li no thiab. Peb twb pib dob puag nram qab luaj puag nram qab no tuaj, lam luaj ua dog dig pov rau hauv ib nyuag lwm, kom txhob npog npog taub hau xwb ces kav liam nws. Los seb peb luaj txog li cas. Tsam no los sij hawm twb 9 moos thiab, tsam luaj puag pem tej luag pem fab kawg li lawm. Luaj puag nrad tuaj. Cov tauj pob kws ces zoo no na. Tauj pob kws ces zoo li tsob niag pob kws os. Cov no mas lub niag caij ntuj nag no ces nyuj thab kam noj li na. Ob yawg luaj luaj dob, kev luaj kev dob li na. Tej qhov twg fab fab es tsis zoo dob ces luaj luaj dog dig tso rau. Tej qhov twg yog tias zoo dob sib sib no ces, dob sib sib no ces luaj. Nws yeej tsis huam li. Tej no ces nws ho nroj sib ces zoo dob ces dob. Tab sis muaj pos heev na, muaj pos ces ua zoo saib tsam pliag tsuaj laib pos thiab. Nej ntsia puas zoo li tsob pob kws thiab? Kuv ntsia mas zoo li tsob pob kws no. Thaum peb cog ces cog ob lub ntsis, ib lub tig phab no, ib lub tig phab no. Tab cov uas twb ncau loj loj no ces thaum ntawd ces nws yeej, cov uas ntsis no nws yeej muaj pob kaus dog dig thiab no yom, ces thiaj li ncau ntau ntau li no na. Ces no mas zoo coj los pub caij ntuj qhuav xwb, caij ntuj qhua peb plaub hlis ob peb hlis ntawd. Rau tias cov niag no ces lub niag caij ntawd los nws ho thab niam no dag na, nws yeej ntsuab ntsuab li no na. Thab niam dag thiab thab niam tuag. Ces wb kuj luaj laib qhov nyuam me me no coj los cog. Qhov no ces yog ib tug nyuj ces pub xyaw kav tsawb xwb thiab os, tsis pub zaub qhuav qhuav lub caij ntawd ces laj niam muaj zaub noj li ces pub los yeej xyaw kav tsawb xwb thiab. Tsuav ob pob tej peb pob tej xyaw ib tug niag kav tsawb ntev li ib txhais nyuag npab ntawd. Yog cov no thiab cov sab tom no twb cog thooj txhij los yog tias cog tib hnub li yom. Tab cov no mas nws yeej tsis huam, nws yeej tsis siab tsis huam na. Ho cov no no mas nws siab siab thiab nws huam huam ces cov no twb siab siab li no lawm ces fab tsis tshua heev na. Nws zoo li no hauv no ces zoo, cov no yog cov tauj kab tsib zoo nkaus li tus kab tsib. Cov no mas lub caij ntuj qhua ntuj nag los nws yeej noj heev na. Tab sis wb kuj cog tau me me aiv xwb. Sab tom no ces thaum ntawd hlawv tsis kub hnyiab ces cog rau thiab tab sis thaj niam zoo. Ho txij kiag ntawm qhov no rau nram hav no ces thaum ntawd yog kub hnyiab yom, kub kub tas zog ces cog ces nws thiaj li zoo. Cov no ces twb zoo zoo txiav pub nyuj lawm. Cov no mas yog lub caij no es koj muab txiav pub nyuj ces nws tshuav cov hav paus ne, tshuav cov kav koj txhob txiav ti ti hav paus. Tshuav koj txiav tseg li peb plaub lub pob rau ntawm lub hav paus ces nws cia li ncau na. Nws cia li ncau ntawm cov hav paus cov pob kaus na. Ib yam li no na yom. Li no, nws lub hav paus ces thaum ntawd kuj cog ob tug peb tug, ob tug peb tug, cog yav kav xwb os, cog yav kav yav no xwb os, tab sis mas twb yog muaj ib lub pob no yom, ib lub pob no, ob lub pob no, peb lub pob no na yom. Ces koj hlais rau nyuj noj es koj twb txiav saum no, txiav kom siab ntshua li no ntag na. Txiav kom siab ntshua li no ntag ces tseg li peb plaub lub pob, peb plaub lub pob nrog yav niag hav paus ces lwm hnub ces nws cia li nthaw na. Ces nthaw kaus kiag ntawm tej niag pob lub niag qhov muag no na. Cov no mas xiam qhov cog lej tsawg. Nws kuj huam huam cov no na. Ces yog phaum no koj muab txiav laib rau nyuj noj, koj muab txiav tag ces phaum uas nws rov qab hlav tom thib ob, ces nws huam loj dua no thiab. Cov no mas nws huam zoo tshaj plaws. Peb los peb muab cog tau ib nyuag tuab zog thiab, tsob no ib tsob tom no thiab, ib tsob rau pem no thiab. Ces peb muab cog tau ib nyuag tuab zog thiab. Thaum ntawd tseem hais tias av tsawg tsawg ces ntshaw zaub nyuj ces muab cog tau tuab zog na. Cov no los peb yeej muab cog laib ib nyuag tuab zog thiab. Koj ntsia thaum peb cog, cog ob lub ntsis, ib lub ntsis ces tseem zoo no xwb na. Ib lub ntsis zoo no, ib lub ntsis ces twb hlav tsob no lawm. Ho tsob no ces cog ob lub ntsis thiab sis ib lub lwj ib lub tuag ces lwj lawm. Ib lub mas nyob sab tom no, tab sis mas lwj lawm. Ces tsob no nws twb pib ncau me nyuam lawm. Twb pib ncau ob tug me nyuam no na. Ncau ob tug me nyuam no ces lawv hnub ob tug me nyuam no loj tuaj mus thiab ces nws huam lawm. Cov no mas nws zoo tib qho tias kav rau lub noj rau lub caij ntuj qhua ntawd xwb os. Tiag tiag mas cov zaub nyuj no nws yeej tsis tshua zoo cog kiag los yog, rau qhov tias nyuj los muab tsuj na yom, nyuj muab tsuj ib ob lwm xwb ces tuag tag nrho li na. Tsis thev nyuj tsuj li na. Yog koj cia nyuj los nyuj los muab tsuj kiag ib ob lwm thiab nyuj los muab rho kiag plawv ua dog ua dig ces tuag tag li os. Ib li ntawd ob tuaj los nws yog cov zaub nyuj uas hav paus nyob ntiav ntiav ne, hav paus nyob ntiav ntiav, hav paus tsis tob thiab hav paus tsis thun na. Ces lub niag sij hawm uas hlawv teb, ces yog koj kem laib thiab tsis yog koj tsis kem laib koj xav hlawv los koj hlawv rau lub niag caij uas nag yeej los kob nyuag puav yom, yeej ntub kob nyuag puav, phuab vaj tias tseem kub chaws ua dog ua dig tej xwb, ces koj mam li hlawv xwb na. Ho yog koj muab hlawv kom zoo siab hlo li koj hlawv teb, yog tias hlawv hav zaub nyuj teb ces cov no hav paus nyob ntiav ntiav, hav paus nyob ntiav ntiav ces nws hav paus cia li qhuav tuag tag li thiab. Nyuj tsuj los tuag koj muab hlawv kub zog xwb los tuag na. Ho cov tauj khab tsib no no mas koj yim hlawv kub mas nws yim mos xwb na, yim hlawv kub mas yim tsis fab xwb cov no na. Koj yim hlawv kub mas yim tsis fab, yim hlawv kub mas yim mos, yim kub hnyiab sib zog mas nws yim zoo xwb na. Nws lub hauv paus los nyob tob thiab nws kuj thun kub thiab thun hluav taws me ntsis thiab. Lub hauv paus los kuj thun thiab nyuj noj los kuj tsis ua cas na, yog koj txhob cia fab fab ces yeej tsis ua cas, nyuj noj los tsis ua cas cov no na. Nyuj noj los lub hauv paus loj ces nyuj tsuj lub hauv paus los nyuj paus tuag tsis tau. Hnub nyuj tseem muab tsuj tuag tag los koj tu kom du lug, koj muab luaj du lug koj hlawv nrov rhev, kub lub nciab nrov rhev thoob plaws lawm ces nws rov qab ntsawv thiab tuaj hauv hauv paus tuaj ces tuaj cov kaus mos mos tuaj lawm. Sab tim no los wb cov niag thiab tab sis mas thaum ib lub vaj no ces wb kuj muab tso nyuj, kuj tsis muaj zaub nyuj ntau ces muab tso nyuj tab sis mas ho luaj lab roob ntau thiab ces wb muab nyuj cab tso pem tag ces wb tsis tso rau lub vaj no lawm, ces cia de dog dig rau nyuj noj xwb. Txoj kev yug nyuj na, txoj kev yug nyuj sib nraus ces yeej muaj tsis tau na, muaj tsis tau tab sis yus ntshaw yus lam yug xwb, yeej muaj tsis tau. Rau qhov tias tau tias muaj tsis tau. Nyuj no yog cov muaj muaj nyiaj li yom, cov muaj muaj nyiaj lawv ho tu sib nraus, lawv tu sib nraus yuav nyiaj tej na. Lawv tso nrau los los yog lawv tso twv nyiaj tej, yus tus nyuj yeej keej thiab no ces kuj laib me ntsis nyiaj thiab. Ho yog tias yus tus nyuj tsis keej no ces yus tu ces lam tu kom muaj nyob hauv nkuaj. Nim no ua muaj chaw siv nyiaj yus ho tsis muaj nyiaj los kom ho tau muag tej, thiab thaum yus tsis muaj nyiaj los yus ho pes qiv pes txais los ho kam qiv kam rau yus qiv thiab kam rau yus txais. Thaum uas lawv yuav tuaj tsib nyiaj lawv yuav yuav nyiaj tej los lawv kuj xav tias muaj nyuj hauv nkuaj lawm ces thaum tiag coos tas ces tej los lawv yeej kawg muag tus nyuj hauv nkuaj them lawv xwb no, lam tu li ntawd nkaus nkaus xwb na. Tiag tiag mas tso pem tshav es loj lawm ces muag xwb mas nws thiaj li yog ib qho zoo. Peb tu nyuj sib nraus no ces cov nyuj cov zaub no ces ua rau nyuj sib nraus noj na. Ces tiag tiag mas yeej tso pem tshav xwb tab sis mas ib tuaj nyuj dhia vaj yom, nyuj dhia vaj nyuj tsis kam nyob tshav thiab. Ob tuaj los tsam peb nws pawv ne yom, nws dhia vaj nws ho pais rau qhov twg nws ho pawv nyias nws coj nws tes nws taw ces ho pawv ces ho ua kev leg rau yus thiab lauj no ces lam muab coj los kaw xwb. Coj los kaw de zaub rau noj, khib nyuag puav rau noj, tab sis koj yuav de kom txaus rau noj mas yeej yog khwv thiab. Ib hnub ib khib, ib hnub ib khib loj loj thiab na. Ib hnub yog ib khib me me, cov me nyuam yaus thiab poj niam lawv de ces ib hnub no ces lawv yeej de ib khib me me ces yeej tsis kav noj thawm hnub. Rau tias nyuj ib hnub no yog koj nyob tsev ces koj twb yuav pub peb pluag thiab yom. Ib hnub no koj twb yuav pub peb pluag, tab sis mas yog koj nyob tsev koj pub peb pluag ces sawv ntxov koj pub me ntsis xwb. Tsaus tav su koj pub me ntsis ob peb pob xwb, tsaus ntuj koj pub ob peb pob xwb ces kuj kav thiab. Ho yog tias koj tsis nyob tsev koj yuav pais teb lauj no ces koj yeej tsuav kom ntau ne, koj yeej tsuav sawv ntxov kiag ces koj tsuav kiag kom puv nkaum dab rau noj na, noj nws tsau kiag lauj, nws pw kiag lauj no ces koj tseem pais tsuav ib nyuag qho tso rau hauv dab ib chim nws sawv los noj thiab na, ib chim sawv los noj thiab. Tsaus ntuj no ces koj de lab zaub los txog ces koj twb muab tsuav kom ib dab kiag rau nws noj kom tsau kiag tseem seem thiab na yom, ces ib tag hmo ntawd nws thiaj rov qab sawv los noj thiab na, ces nws thiaj tsis yuag thiab. Yog koj pub tsis taus li ntawd ces lam muab nyuj kaw xwb los nyuj yuag yuag thiab na yom, nyuj yuag yuag ces kuj tsis zoo siab thiab na, tsis tsis zoo siab los tsis zoo saib thiab na. Lam muab tham pem li ntawd qhia rau tsoom phooj ywg hais tias peb ua liaj ua teb mas peb yeej yog yuav yeej yog khwv thiab na. Yeej khwv khwv tas thiab. Khwv kawg kiag li tab sis mas cas pes yus nyob teb chaws khwv cas pes lub neej na, khwv npaum li rov qab hnav zoo thiab. Yog tsis khwv ces haj yam yuav tsis tau noj qab tsis tau hnav zoo na. Lam li ntawd na. Cov no ces dob nto luag lauj, tab sis dob nto ib kab xwb os. Dob nto ces nws tau pob kws no luaj xwb os. Tej qhov sib ces zoo dob ces dob, qhov tsis zoo dob ces luaj xwb os. Ua yus noj thiab ua nyuj noj thiab mas sab na. Tsis zoo li thaum toj roob hauv pes yuav yug nyuj lawm. Nim no ces tsis yog toj roob hauv pes yug lawm, yog yus yug lawm xwb. Cua pob kws xwb. Tshuav lub luag poj sab tim, ob yawg tub sab tid, tshuav luag sab tid tsis tau nto tab sis tsam no los rau mus kiag thiab. Rau mus ces pais tsev lauj. Yog dob tsuag neb ces pais tsev. Rau mus cav kiag. Txias txias, tsis tas dob dob zoo li. Sab sab yuav tsawg zog li os. Yog cog pob kws, pob kws zoo no ces twb yuav tau noj thiab. Ib ntus nej no ces twb yuav tau noj thiab tab sis mas tej no cog pob kws ho tsis zoo no. Tej cog pob kws ho dab tuag, tsis zoo los nag. Dab tuag no. No cog dob nplej, cog dob pob kws, zaub nyuj lawm. Tsaus ntuj ces yuav pais tsev no. Dob dog dig luaj dog dig rau kom nqha ib nyuag lwm kom cov nws zoo huam, kom nws ho zoo loj. Lwm xyoo no thaum lwm xyoo ntuj qhua thiaj li ho tau txiav mus pub nyuj. Ob yawg no loj tiag tiag li. Tsev. Luaj ua dog ua dig no ces pais. Tej thaum twg yog khoom khoom no mam li tuaj kheej dua. Tshuav kab neb kuv twb tsis tau ua. Nkag ces no lub nyuag no tod xwb. Ntawm ntug zos na, peb lub zos ces ntawm ntug ces ntawm no, tsev pawg lug no, kiag ntawm ntug tshav nyuj sib nraus xwb. Qhov no ze ze xwb. Ua ze ze no, kev tsheb ces kev tsheb tuaj ti nkaus tim ntug teb tim no. Peb tshav nyuj sib nraus nyob kiag tim ntug teb tid. Ua ze no, Yus mas yus de laib deb, tab tej thaum yus tsis nyob yus pab hauj lwm ces tshuav poj niam me nyuam lawv thiaj li tsis laj lam de.